a me quando io orto mai se quando vado a chi mi bagna e mi faccio a fare se si pussa una volta non mi arriva perché a tra me se c'è sto virus rinda a casa a c'è schietta gente è riuscita ma come c'è fai niente di una passaglia e piglia di una pastiglia senta a me da te fa dormire da te fa scurtare non c'è pizza in più piglia di una pastiglia e dietro la mascherina senta a me a così può asciugno da confortare bocca a mamma indietro di neve c'è fai una cist la nuova mascherina ha preso il posto delle pavine grigie lo portato per un motel edizionato grammi 003 a piglia di un ure quando senta a me la pasquetta le scampagnate la pizza con l'erba ve la siete fumata te l'ha detto di Luca devi restare a casa un cacciafo ragava casa venga poi loco da faccio fare salta a casa senta a me salta a casa senta a me io rimango ottimista e non perdere speranza per la mente bagnante ma cresce e si avanza e non sapere che fa a tre mesi non riesce a più certo è giusto che resto qua certo è riuscito come già fa se proprio ci tenete a uscire compratevi un cane ma dovete stare nei dieci metri intorno a casa se no vi veniamo a prendere con i lanciafiamme la nuova mascherina d'alto costo di liti di carbonato alcol non se ne è trovato è finita la mucchina porotacche e semellina catapospe e semolino bagossata a fiorentina mortadella e due panine furumiezze di tre vine papita da mattina fino pomeriggio e tre e ha mi donava staglia sempre a me e saltare in da casa come a me e tutte le som stanno insieme a te puntate le chiavi di casa non vi serviranno più state va a casa sentite i som sentite a pulcinella state va a casa ciao ciao Grazie a tutti.